Present, Miss. Yeah, ndihloniphekanga. Speaker, manager wale dolofu, oceba, abefundisi, ibandla lilapha lonke namhlanje olweni bantu benkosi. Kuhle ukuba lapha. Very nice to be here. Namhlanje ngokufutshane, not from a biblical point of view, but not let the attention. Hey? Kaya kweli farala papa. Oh. Sesa speaker izilandelayo tata. Not from a biblical point of view, not from a social point of view, but from the ordinary men and women's understanding of to understand what is a man. Abantu abaninzi aba abantu amadoda. Hey! Bona bayazi abantu. Abanye bayawafuna. Abanye bayawakhangela amadoda. Kodwa bayazi bakhangela nje. Abanye sebenawo amadoda. Kodwa banayo lento bebecinga yiyo le. Kanti lento bebecinga yiyo leyo kahayi indoda leyo. Not is this pie to looking, those are not public toilets. As a public toilet, as bus station say train. What's born? Ukomba, hey, koda, uyafuna ukungene man. Ungena kwakho khona ufuna uphuma. Ukholo ulapha. Njengona ufuna uphuma, ufuna ungena. Ubomi bunjani. Kodwa njengoba ngisitsho nje, in the middle of this event, we are celebrating women. Celebrating women. Mayiphakamile indoda elapha engazalwanga umfazi. Mayiphakamile. Even uYesu onguThixo wazalwa umfazi. So, what is a man? This creature called a man, what is a man? Only indoda. Manduqale neqala zininzi ezi zinto kodwa mandukunike uba yenziwe njani indoda. The wiring. Remember, the man is wired different. Wired different. That is why you need a good electrician to deal with the man. Man is wired differently. So you can't just get somebody there to fix a man. No.
you must have a qualified electrician to treat with the because the plugs are not where you think they are. Okosinto indoda amadoda amaXhosa athi xa ebona inkwenkwe athi injani ayithethi mosintwana akho nto yenzayo ngokwesiXhosa inkwenkwe has no voice. No, we speak for and on behalf of Ikwekwe. Ikwekwe has no voice. Even this mangazayo, we don't really take serious in the long of Ikwekwe. Ikwekwe. What is your loser, of course? And that's your loser. The point of taking that boy to the bush for circumcision. We want to eliminate some of his tendencies. Because we're going to be a hukum. Inkwenkwe yakhula. Ilando sisaphaisha thina ukuze kumnciphela amikwa yenkwenkwe ibuye ke ngoku iyi indoda. Ubona xa ihamba ibuye ehlathini apha kancinci ngoba iphelile laa nkwekwe. Philikithi bomba, heyi kodwa isekhona imikhwana apha. Ithe kuba laa nkwenkwe izelwe but indoda yenziwe. So that nkwenkwe wants to be permanent. And to be a man is to deal with that nkwenkwe. Now, ukulwa amaXhosa athi inkwenkwe yintoni? Inja. Inja. Nja. Meaning, enkwenkweni ukhona ntoni? Inja. Khona inje pha. Toki. Siyoluse ke thina ngenjongo yoba le ndoda xa ibuyayo sibona uba laa mnja ibiphaa enkwenkweni iphelile. Ngoku le ndoda yindoda epheleleyo. Kodwa ngoku seyikhona, yabona njengoba mna ndilapha nje ndimi phambi kwenu ndingumfundisi, ukuze ndigcine ubufundisi bam bunesidima, I need to deal qala nalaa ndoda iphaa kum ngaphakathi. But laa ndoda ayikho yingozi kakhulu kum, because I can negotiate with that man inside me. I can say, hey, remember, I can talk to that man. But the problem, phaa ndoda kukho laa nkwenkwe ingafuni ukuphela ncakasa. Nemikhuba yayo. Now, I must deal with that boy inside the man. Nayo laa nkwenkwe ayiyongxaki kakhulu kangako. Ingxaki yilaa nja iphaya kulaa nkwenkwe. Now, everything, all of us, including myself, we've got that problem. A dog inside every man. And being a decent man
means you have to deal with that dog. Are you able to negotiate with that dog? If you fail to negotiate with that dog, very soon you're going to be in correctional services. Many men who are now incarcerated, it's because they failed dismally to deal with the dog inside them. Hey! You can only be a decent man ukuba uyakwazi ukuxoxa nenja yakho. Uyilalise lala toki azuvuka. Uyafika ngentetho yam lendithi yintoni indoda? Yintoni indoda? Indoda yindoda, yinkwenkwe, yinja. We have someone to that decent that should be there, Allah. We have them going on. Enziwe kuba ayakwazi ukuxoxa nenja zawo. Apho kukho amadoda angadwenguliyo, kukho amadoda angabethi bafazi. Uyazi uba yintoni yenza loo nto? Those men are great in negotiating with their dogs. Izinja zengamthi naye kodwa lamadoda angamachule ekuthini axoxa nenja zawo. Athi noba ahambe emnyameni ebusuku athole nomntu obhinqileyo ezihambela ngokwabo, ithi laa nja athi amadoda nothuthe. Noba xathukiswe ngumfazi, ithi laa nja mephe ngencindi phakathi kwamehlo. Athi amadoda no. Because awamameli nja zawo. Ngoko ke uDavide wabona umama uBhesheba phaya. Ngiyakhumbula bani? Wathi uDavide, Thetha nto kaFaleni. yizani nala nkosikazi. Size kuwam. Umane ujonga ngapha. Kuthi inja yakhe apha phakathi kwakhe. Wathi abantu, hayi Davide, laa nkosikazi inomyeni, umyeni lijoni usemxosini. Yathi inja kaDavide, yizani. Wathi hayi yaxhuzula laa nja, yaxhawula laa nto uDavide beyibophelele kuyo. Konakala. Mangapha amadoda namhlanje xa iqhawulile laa nja izililo ziba khona. Bakuyaxhawula laa nja uyaphela uxolo nakweliphini ikhaya. So madoda, ukuze isociety yonwabe, indoda mayicontrol inja yayo. Control your dog. Control your dog. Find a way and negotiate with your dog. People around you, together with yourself and your family, will suffer. Later, ayinexawa
Anabefundisi. Sebenza cultural services now. I've seen abefundisi. They failed to control their thoughts. They thought found the call and again. Oh now, that's a key. I'm Dialala. Dialala. Mukaya Fuka. Ilizwe Lizabias. So the best way to deal with that dog, firstly, you have to understand and this dog is my enemy. So the worst enemy of the man, money, the worst enemy. Usaba olukhulu ndoda yiyo. Into ready uthakatwa isithakatha ngokwayo. Thakatha ngokwayo. Yabona ke ngoku. You have to keep the balance. Keep the balance. Abo banomdla kuwo amadoda. Ikhangele. Khangela njengoba ndine-apha ukhangela uba ukufundisa bungakanani kuye. Ubudoda bungakanani kuye. Ubukhwenkwe bungakanani kuye. Ubutsha bungakanani kuye. Yo. Mandume ukuthini? Ukhetha. Ngoba uyamqima ukhetha umfundisi kanti ukhwenkwe ungaphezulu komfundisi. Unendoda seyilapha endlini uba heyi yindoda le kodwa ingathi ubukhwenkwe bungaphezulu ngoba uqatsele ayikwazanga ebomini bayo ukusapresa imikhwa yobukhwenkwe. Ayikwazanga wayuyiswe ukusapresa imikhwa yobukhwenkwe. Definitely ayizukwazi ukuyilawula lanxa. Uzawubona ke uqonda uba heyi noma ayikho lo muntu bengicinga nguye lo. Nguye ngqo. Ungatshintshi koko uvela into ayiyo engayazi. Indoda etshintshi nakuyile nto ndiyo anawutshintsha kodwa uzawubona into ungayazi ngam uthi so ke indoda madoda alapha masihambeni siyofundisa abantwana bethu how to control that dog. Siyofundisa abantwana abangamakhwenkwe how to deal with that dog. This dog is extremely dangerous. Our country, our women are no longer safe in our society, in our communities, because of that dog. If now udibana nendoda ebusuku uyazambe uyathandaza ngaske ibe inkomo leya oba bakuthe kanti lathinzi yindoda usenoshiya ubomi bakho kulana. So loo nto ibonisa okokuba ingxaki ikhona. Okokugqibela amakhosikazi wona aneyawo i-definition yendoda. Kodwa noxa eneyawo amakhosikazi lumkele izinto ngamandla ngoba
abantu apha siyabizwa siyokhangela inkosikazi ixangathwe phantsi yindoda. Uqonda uba le nkosikazi ngelishwa ayizange itshate nendoda okanye nenkwenkwe, yatshata nenja. Ayizange ibone, yabona into edecent efaka isoti ngolu hlobo, yakholwa ukuba indoda le. Kanti inside that man there's a people. And the people, ndiyayazi nani bayibambile kunzima ukususa. Nalapha bawungabuza apha eplanti kule definition iyiplikayo, maninzi amakhosikazi angathi unyanisile nditshate nayo ipitbull kwela khaya. So look at that. Look at that. Ngoba ayizutshintsha. Amakhosikazi athi ke wona zintathu izinto ezenza indoda. According to women, they define indoda ngento ezintathu. Athi amakhosikazi, if you are a man without any position, that's very important. Abusba, we do that definition, especially 2023 women. Yes. Need to have a position. Rachel. Without a position, and you're in trouble. We don't. And the Ufa, umfele. That's fine. We don't possession. Men in 2023 are defined by Possessions. That's the second P. Possessions. The first P is Position. Position. Unantoni ke ngoku? Position. We don't. We are not. At least, what do you say? You are a mayor. Fine. Then we can talk. Position. Your position. After the position, possession. What do you have? Yeah, kubandoni. What do you have? What do you have? Misandoni. Because your position and your possession, those two are defining who you are. No? It's to go to after Hey, late ngo. Position and possession. What do you have? What do you have? Because what do you have is linked to your character. Your position is linked to your character. Lema isuli ngokwe amakhoza. Wa awunanto enkundleni. Noma ufundana nani naye enkundleni amakhoza. Awukhetha. Kodwa awuzothetha ndolo. Thetha ndolo. Ngokuyakhenza awunakwenzinto ungena nkomo. Ukufaka izandla kokuthweni enze musho. Yokhethana koni umuntu wawunengqondo eninzi uthanda ungena nkomo. Why are you not using your own mind in order to get possessions? So to be a man means possession. At least
no principal, no teacher, no structure. Because the position is important. What do you have? No? At least you should put your credit cards in. Yeah. The one who's there. Look, this is not about being materialistic, you know? No. But bekhangelwa uba uzakwazi na ukumelana nezamtshilizo bayino. What do you have? Now, awuna position, awuna possession. Ukwemeko namhlanje. The last one. They also talk in sexual possession, sexual potency. Eyo. Nkosi yam. Sexual potency. Do you have sexual quase. osajongwe ukuchata uthi kuye phakama umbuzo wamntanami indoda engena position ayina possession ayinawo amandla ngokwesondo ungayichata namyo So this is how a man is defined in our days. So that is why it is important, my daughter. It is important, my daughter. Yes. You know, definition. And these three means, you know, position in the society. What position are you holding? Possession. At least have possessions. Your sexual potency. Because when they talk about your past, but called dopamine. You are a decent. So, my daughter, so that my male daughter, anyone waiting and abused man at you are destroying your own sexual potency. No one says no fella puking back, no you feel a land to me. My daughter, I call her to the parent.
siyawela uthando emakhaya lushushu ngamandla somadoda saluselutwana liziphathe kakubi izawuphela le nto ngoba ikophemanete iminyaka kamama wam neyami iminyaka umama wam usebeke lonyaka kwalupheleyo ena-96 xa ndibala iminyaka yakhe neyam umama ube nami ela-54 years 54 andanikusena ndicinga andikho na madoda lento uyabuza kumaxesha amaninzi kwi-counseling, what is the problem in this family? Why are you abusing each other? What is the issue? Going deep, you will be told there's a problem. You are told? So, now, no mama uyothenga i-rights lumbane imizuzu uphi uwawucingwa xa ungakwazi ukumnika le nto uyayinikwa zayo loo nto yenza kulabikoxolo bonana masiyiphathe kakuhle le nto ayikobemanele uyayiselela uyayidlakaza izawuphela le nto what are you going to do? So, nobody man yawunayo imisebenzi yamela ukuthi bathu dala satifundisa uba kuluhlazo ukuphiwa imali kumfazi, you know, because libulala laa nto phakathi kuwenzelelo kama umfazi xa imali na angayithathi esandleni sakhe ayibeke phaa suke ndoyiphatha ke ngoba ngoba xa uyindoda imali kumfazi bangenathonga nebusweni ekuphi imali azawuba nawe kapesha awaphindavuke ngoba kaloku you can't be bigger than your boss. The person who's giving you money, that person has the power over you. You know the most powerful man here is the mayor. For all men here, but the greatest man here in this house is the mayor. Who are the person who's giving you money, who's paying you? You can't be bigger than that person. So umfazi ke ngokukunika imali yakuka imali kiyana mani awukwazi babelekela kuyo uzozisa so ngolo kodwa amadoda noma waphangeli akhona amadoda nokuthule ukugcina izindlu zawo ziwoma ngoba awazikakathekisi anazo ezibezifuna. So bomama sizigcibele namadoda, mina ninento eliyazi elikwazi ukuyishebela indoda apha endleleni ihambele ngoba nishebelile apha endleleni shebelana madoda lanto yabona shebelana madoda lanto ithi you are the best. Okay, why not? You are the best.
Africans, our men are demotivated. Amadoda chafile. Chafile amadoda. Imeko yawa chafile amadoda. Kodwa mina, I say it, there is no man but you. Montino, the visit, you got that key. The confidence. I'm a daughter, confidence. Nina mama, you've got that power. You see, I'm a daughter. Who is really bullied to the Saba, who is Krista, who's a more to the sun. You've got the power. You're back. Semelina, the team. Eva. Remember, we are competition-oriented men. Yeah. See, that's what I'm doing. I'm see, we competition. Yeah, they in order. You can't you're not discovered. No one else buys number 10. Shanga na rosi sotile. Shanga na kena rosis. Sano rekota. Manabandi mira. My daughter is Rene Umusis. That's a daughter. He can't remember. Hey man. Sekubandina wona mafana. You are down in la Puloti. He can't even fully. I can't leave for that. Oh, Mama, I must, Mom. Oh, Ushenyoka, Tatakabani, Ushenyoka, Abutakamoto Boga, yeah, Shaf Samoa, I'm finishing. I'm going to go. Are you going to leave all of Papa? I'm going to go and go like Canada. That's how to talk. How about the debate about? You saw the rules of the song. You don't need mama. If you want a daughter, Oba, you don't let who can let you get how many more you walk out in the fast. You can't go in the area in a Sapan and Nala, and Angela, walk away to fast. So, who don't give you the daughter? You want to pass? Lama to pass. Our drama? Huh? Who is like the little apple? Of the little who said,
Ndibuza kwenyoda hapa. Esayina. Ithi kum. Ndifuna habanisa ngintoni. Khaze nokosa ngintoni. Ndifuna ungamana andifuni mfazi. Ndibuza ufuna ngintoni. Angafuni ntokazi. Yonke Happy Global Stars. Lo muntu uthi wena wayeka wayintokazi. Uthi biye sifundisi. Uthi bizama ukufika Mama, don't relax. 700 uyayazi.